כ'וויל ענק פארציילן זייער א אינטערעסאנטע זאך. ס'איז דא די באקאנטע צדיק אין ארץ ישראל הרב הצדיק רבי יעקב מאיר שעכטער שליטא. רבי יעקב מאיר איז א איד וואס האט מיטגעמאכט אין זיין לעבן זייער אסאך. ס'איז געווען א תקופה וואס רבי יעקב מאיר איז געווען אין שפיטאל מיט א קרוב משפחה. רבי יעקב מאיר פארציילט אז אין די תקופה וואס ער איז געווען אין שפיטאל דארטן איז געווען עפעס א אלטע פרוי און זי פלעגט קומען יעדן טאג אדורכגיין די צימער און מחזק זיין רבי יעקב מאיר אין אמונה, אויב זיין אמונה איז שוואך, איז זי געקומען אים שטארקן אין אמונה, וויסן אז אלץ איז פון אייבערשטן. האט רבי יעקב מאיר געזאגט, ס'האט זיך מיר געלוינט איר אויסצוהערן די גאנצע תקופה, פאר די איין מאל וואס זי האט מיר עפעס געזאגט, אז זי פלעגט יעדן טאג גיין אין שוק אין מחנה יהודה דארטן אין די מארק פלעגט זי גיין מיט שפאצירן, פלעגט זי אלעמאל טרעפן די רעבעצן, און איין טאג האט האט זי געפרעגט דעם גערער רעבעצן, נו זאג עפעס נאך פון דיין מאן, עפעס דיין מאן האט געזאגט. הערט אויס א לשון וואס די רעבעצין פייגא מינטש האט איר געזאגט און דאס האט זי פארציילט פאר רבי יעקב מאיר, געזאגט אזוי, דער רבי האט געזאגט אז א איד דארף כסדר גלייבן אז אלעס איז פון אייבערשטן אפילו וואס ער האט זיך אליינס אנגעמאכט איז אויך פון אייבערשטן. הערטס א לשון, א איד דארף כסדר גלייבן אז אלעס איז פון אייבערשטן אפילו וואס ער האט זיך אליינס אנגעמאכט איז אויך געווען פון אייבערשטן. א מורא'דיגע לשון, רבי יעקב מאיר געזאגט ס'האט זיך מיר געלוינט די גאנצע תקופה אויסצוהערן אירע נארישקייטן אויף איינמאל צו הערן דעם לשון אז א מענטש דארף וויסן אפילו וואס ער האט זיך אליינס אנגעמאכט איז אויך פון אייבערשטן. רבותי דאס איז בעצם א שטיקל פון בעל שם הקדוש אין פרשת עקב, די בעל שם הקדוש אין פרשת עקב קען מען אריינקוקן זאגט ממש די לשון, דא א לשון דארטן וואס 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 די בעל שם הקדוש זאגט אז א מענטש דארף וויסן אז אלעס איז פון אייבערשטן אפילו אויב ער האט עס געטון זאל א מענטש נישט זאגן, א מענטש זאל נישט זאגן א לשון אז יא ס'איז געווען מיינע מעשים האבן גורם געווען די און די זאך, ס'איז ממש אפיקורסות, כפירה. ס'הייסט, וועט איינער פרעגן, אבער ס'האט יא מיט מיך, ס'האט נישט מיט מיך. איז אזוי, ווען דו האסט די בחירה האט עס מיט דיר. אבער די סעקונדע וואס ס'איז געשען וואס ס'איז געשען, אפילו ס'איז געשען דורך דיר, ס'איז שוין א עבר, און אז ס'איז א עבר, האט דער אייבערשטער לכתחילה געוואלט אזוי זאל זיין, און ס'האט נישט מיט דיר מער. ס'האט נישט מיט דיך איינגעלייגט, ס'איז שוין געשען, געענדיגט. ס'האט גארנישט מיט דיר. סאו מענטשן אסאך מאל מוטשען זיך, אוי ווען מ'וואלט געברופן נאך איין דאקטאר וואלט יענער נאך געלעבט. ס'איז כפירה בעיקר, ווייל ווען ער וואלט געדארפט לעבן וואלט ער נאך געלעבט אן דיין דאקטאר אויך, זאג דיר צו, זאג דיר צו ער וואלט געקענט לעבן אן דאקטוירים, און א מענטש קען זיין מוקף מיט 25 טויזנט דאקטוירים און אז די אייבערשטער וויל אים צונעמען נעמט ער אים צו סיי ווי סיי, ס'האט נישט מיט דעם. א מענטש טאר זיך נישט פייניגן מיט דעם משוגעת מיט דעם נארישקייטן, אוודאי בשעת מ'דארף טון דארף מען טון. איז רבותי, קומט אויס אזוי, ס'געשענט א געשעעניש, וואס דארף א איד טראכטן? ביידע! זיצט א איד פסח ביינאכט אין שושן הבירה, פסח ביינאכט, האלט אינמיטן די סדר, מ'האלט צווישן מרור מיט כורך, מ'האט שוין געענדיגט די מרור, אה, ציפט שוין די מויל, מ'נעמט שוין די מצות, מ'קראכט שוין, מ'גייט שוין אריינלייגן די כורך מיט די חרוסת, און ער הערט עפעס אינדרויסן, בענג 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 בענג, ער לויפט צו צום פענסטער עפנט אויף, און ער זעט די חברה די שרצים שטייען דארטן, המן מיט אלע זיינע חברה, שטייען און האקן אריין א בוים, און איינער גייט אדורך אין די גאס דארטן, ער פרעגט אים, האלא, וואס גייט דארטן פאר? זאגט ער, דו ווייסט נישט? המן גרייט יעצט צו א בוים, מארגן גייט ער הענגען, דער רבי זאל געזונט זיין, גייט מארגן ווערן דער רבי זכרונו לברכה, מען גייט הענגען אויפן בוים, מרדכי הצדיק גייט מארגן הענגען. דער איד לייגט אראפ דעם פענסטער, ער זעצט זיך אוועק צום סדר. יעצט ווען דער איד, דער שושנ'ער איד איז א עובד השם, דער ריכטיגער שושנ'ער, ריכטיגער דורכגעווייקט שושן עבודה, וואס דארף ער יעצט זאגן פאר זיינע קינדער, והגדת לבנך, וואס דארף ער זיי יעצט מסביר זיין יסוד האמונה? ער דארף זיי מסביר זיין צוויי זאכן, איינס איז מפני הרעה נאסף הצדיק, דאס איז זיכער אז אונז האבן נישט געפאלגט מרדכי הצדיק עטליכע יאר צוריק ווען ער האט אונז געהייסן נישט צו גיין צו די משתה פון אחשורוש, אונז זעמיר שולדיג, רבותי אונז דארף מיר תשובה טון ווייל ס'איז זיכער אז דער צדיק ליידט פאר אונז. מצד שני בחדא מחתא דארף דער שושנ'ער איד מסביר זיין פאר זיין משפחה און קינדער, קינדערלעך זאלט אונז וויסן איין זאך, אונז קען מען נישט חשבונות שמים, די אייבערשטער וויל אז מרדכי זאל הענגען אונז קען מען נישט פארשטיין, ס'וועט אבער זיכער קומען א טאג, יארן ארום, גיי ווייס ווען, מ'וועט אויסגעפינען אז אלץ איז געווען א טובה, מ'וועט, גיי ווייס צו ס'וועט נישט קומען א טאג מ'וועט זען אז המן האט גאר געגרייט א בוים פאר זיך אליינס, קינדערלעך איך ווייס אפילו נישט וואס איך רעד אבער איך גלייב באמונה שלימה אז דאס קען געשען, כ'ווייס נישט ווי אזוי. עטס ווייסט ווי געווען די נס פון פורים? אז צומארגנס האט מען שוין געזען די גאנצע מעשה, מ'האט נישט געדארפט ווארטן ביז משיח וועט קומען, התגלות! מגילת אסתר! ס'האט זיך געגעבן א עפען אויף א התגלות! טא! געב א קוק! המן גרייט אן פאר זיך אליינס דעם בוים! דאס איז געשען, דאס איז געווען נס פורים. נס פורים איז געווען א התגלות אז ס'איז שוין דעמאלטס געשען וואס בעצם אונז האבן אויסגעפונען ממש אט אט ווען משיח וועט קומען וועט מען זען ווי די זאכן שטימען, מען וועט זען ווי הנהגת היחוד שטימט אויך. דאס האט מען דעמאלטס געזען, דאס איז געווען א התגלות פון פורים. יעצט פרעג איך ענק, ס'קומט צומארגנס און אלע אידן טאנצן אין די גאסן, ווי זאגט ר' לייבל וויינשטאק געזינגען דאראראלאלאלאלאראלאלאלא, יא מ'טאנצט, מ'שפרינגט. נו, על איך צוגיין צו דעם שושנער עובד השם, איך זאג, רבי איד פון שושן, קום אהער, רבי יענקל שושנער, זאג מיר, אמת האסט געמאכט א טעות, אמת האסט געמאכט א טעות האסט נעכטן געזאגט פאר דיינע קינדער אז ס'קומט ווייל מ'האט געגעסן מסעודתו של אותו רשע, אמת? זעסט דאך אז ס'געהאט א חשבון, וואס וועט ער ענטפערן? וואס עפעס? וואס עפעס? אוודאי האט אונז געדארפט תשובה טון, איך האב נישט קיין חרטה אויף קיין איין ווארט וואס כ'האב נעכטן געזאגט אז ווייל אונז האבן נהנה געווען מסעודתו של אותו רשע האט געדארפט קומען די גאנצע זאך. פרעג איך אים, ר' יענקל שושנער, האט עס נישט קיין לאנגע חשבון אז המן האט געדארפט גרייטן פאר זיך אליינס דעם בוים? וועט ער זאגן אוודאי יא, דאס איז אויך אמת. so ביידע זענען אמת? יא! דא געווען הנהגת היחוד מיט הנהגת המשפט צוזאמען. ס'איז מיין חלק פון די מעשה און דעם אייבערשטנ'ס רעסט פון זיינע חשבונות וואס ער האט געהאט. so ביידע זענען געפארן צוזאמען? אוודאי יא! דאס איז די מעשה פון מגילת אסתר. כ'וועל ענק געבן נאך א מורא'דיגע ביישפיל, א אינטערעסאנטע ביישפיל. מ'זוכט א נייע קעניגן, מ'זוכט א נייע מלכה. ושתי איז טויט, און מ'לויפט ארום אין אלע גאסן פון שושן און מ'זוכט א מלכה. ס'איז דא איין איד וואס איז זייער נערוועז פון דעם זוכעריי, ער הייסט מרדכי הצדיק. מרדכי הצדיק איז אביסל אנגעצויגן פון דעם, ווייל ס'מעגליך אז מ'וועט לייגן א אויג אויף דעם אסתר, און מ'וועט איר וועלן נעמען פאר א מלכה. אלע מיידלעך, אלע נערות פון שושן שטעלן זיך אוועק מיט תמרוקי אנשים און אלע, הלוואי יניח צדיק ישראל, יא הלוואי ווער איך דא דער מלכה. ס'דא איין מרדכי הצדיק וואס ער באהאלט אסתר הערסטו מיר אין א אין א cellar די אסתר גיי נישט ארויס אין די טעג ס'איז מסוכנ'דיגע טעג פיין איז רבותי מרדכי הצדיק וויל אז אסתר זאל זיין א מלכה אדער נישט? אוודאי נישט פיין לאמיר גיין ווייטער ותלקח אסתר נישט דא וואס צו טון אסתר איז געווארן געשלעפט בעל כרחה געצווינגענערהייט האט מען ארויסגעשלעפט אסתר און מען נעמט איר צו מלכות צו צו בית אחשורוש. ס'איז זיכער אז מרדכי הצדיק איז זייער נישט צופרידן פון דעם וואס איז געשענט יעצט. נו, וואס טוט מרדכי הצדיק? מרדכי זאגט פאר אסתר, אסתר, איך טו מיר א טובה, איך איך מאך מיט דיר א עסק יעצט, יא, okay, א deal, זאג נישט ביסט א איד, זאג נישט ווער דו ביסט, גארנישט, רעד נישט ארויס קיין ווארט, ס'איז נישט דא, דו רעד נישט פון קיין אידן, נישט פון קיין אידישע פאלק, רעד נישט פון קיין גאלערעטע, נישט פון קיין הערינג, רעד נישט פון קיין המן טאשן, רעד נישט פון קיין אייער מיט צוויבל האלעפטשעס, גארנישט! רעד פון סושי, גענדיגט, ס'איז נישט דא גאר, יא רעד, יא רעד ווייס נישט, גארנישט, גענדיגט, שוין, גענדיגט, דאס איז עס, פיין. יעצט, ס'גייט אריבער א שטיק צייט, רבותי, און די מעשה גיבט זיך א טויש. ס'ווערט א גזירה, און מרדכי הייבט אן זאגן א נייע שפראך פאר אסתר. מרדכי זאגט פאר אסתר, אסתר, פארוואס גייסטו נישט זאגן ביסט א איד און מ'דארף ראטעווען כלל ישראל? וואס גייט פאר מיט דיר? גיי שנעל צום קעניג! זאגט זי, ניין, אבער איך בין נאכנישט געווארן גערופן, איך ווייס נישט קיין מעשות! גיי צום קעניג, זאג ביסט א איד! זאג אז דו האסט א אידישן פאלק! זאג אלעס! זאגט אסתר, אבער איך קען נישט גיין, איך, וואס הייסט, פארוואס מיינסטו ביסטו געווארן א מלכה? ביסט געווארן א מלכה וועגן דעם? ביסט שוין אינגאנצן צומישט, ס'איז מרדכי וויל אז אסתר זאל יא זיין א מלכה, אדער זאל נישט זיין א מלכה, זי זאל יא זאגן זי איז א איד, זאל נישט זאגן זי איז א איד, יא א איד, נישט א איד, ארויסברענגען, וואס גייט דא פאר, וואס איז די מעשה דא? די תירוץ איז, לאמיר פארשטיין וויאזוי ס'ארבעט, גלייך אין אנהייב ווען מ'זוכט א מלכה, ווייסט מרדכי הצדיק ס'איז נאך יעצט בידי צו טון מיין השתדלות אז אסתר זאל נישט ווערן גענומען, געענדיגט. פרעגסט מרדכי הצדיק אליינס, אסתר דארף ווערן א מלכה? ווי קען מען וויסן? אבער איך וועל טון מיין השתדלות אויף נישט. פיין. פלוצלינג זעט מען אז די הנהגה פירט אנדערש. דער רבונו של עולם פירט אנדערש די מעשה. זי ווערט יא גענומען צו די מלוכה. פיין. דו טו ווייטער דיין השתדלות, דו זאג נישט אז דו ביסט א איד. יעצט הערטס אויס וואס שטייט אין פסוק, ובכל יום ויום מרדכי מתהלך יעדן טאג גייט מרדכי אריבער דארטן אין פאלאץ, לדעת את שלום אסתר ומה יעשה לה. מה יעשה בה, יא, לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה, הערטס אויס, מרדכי גייט יעדן טאג פאר צוויי סיבות. לדעת את שלום אסתר, וויסן וואס גייט פאר מיט אסתר, אפשר קען איך נאך עפעס אנהאלטן, אפשר איז עס הנהגת המשפט וואס האט צו טון מיט מיר און איך וועל טון וואס איך קען זי זאל נישט אויסגעפינען, אבער אין די זעלבע צייט ווייסט מרדכי הצדיק ס'קען זיין אז ס'איז דא דא הנהגת היחוד, ס'איז דא עפעס א חשבון וואס דארף זיין, מה יעשה, לשון עתיד, מה יעשה בה, וואס גייט ווערן פון די מלוכה? נאכאמאל איך דארף טון וואס איך דארף טון, אסתר זאג נישט אויס ביסט א איד, אבער אין די זעלבע צייט געדענקט מרדכי הצדיק ס'איז דא הנהגת היחוד אויכעט. לדעת את שלום אסתר, יא דאס איז פאר יעצט, אבער מה יעשה בה, וואס וועט טאקע זיין מיט איר? וואס וועט זיין מיט איר? גייט אריבער אפאר יאר און די בילד הייבט אן ווערן אויסגעקלארט, יא ס'איז דא דא א הנהגת היחוד, דא דא א חשבון אז אסתר מוז ווערן א מלכה, זי מוז יעצט ראטעווען כלל ישראל, און מרדכי הצדיק קומט מיט א פעסטקייט און ער זאגט פאר אסתר גיי ווייס אם לעת כזאת הגעת למלכות, גיי ווייס ס'איז נישט פאר דעם ביסטו יעצט געווארן א מלכה, שנעל גיי זאג ביסט א איד און ראטעווע כלל ישראל, ס'איז דא דא נאך הנהגה, ס'איז דא הנהגת היחוד, ס'איז דא הנהגה מיט א חשבון, דו דארפסט יעצט ראטעווען כלל ישראל. אמת, ס'איז דאס א סתירה מיט וואס מרדכי הצדיק האט פריער געטון? ניין, יענץ איז געווען וואס מ'האט דעמאלטס געדארפט טון. די מינוט וואס מ'זעט ס'גייט אריבער צו א נייע הנהגה, מאך צו די מויל און שטעל דיך צו צו די הנהגה פונעם אייבערשטן, און פארקערט, שטעל דיך צו צו דעם הנהגה און גיי מיט מיט יענץ. דאס איז די חכמה וואס אונז אידן דארף מען אלעמאל האבן. מען דארף וויסן אז ווילאנג איך האב די בחירה דארף איך טון וואס איך דארף, איך דארף מתפלל זיין פאר דעם חולה, מתפלל זיין, מען דארף טון השתדלות השתדלות, און די סעקונדע וואס דו זעסט דער רבונו של עולם פירט אנדערש, איז עס אנדערש, איז דא נאך א הנהגה. so איך בין שולדיג? ביסט גארנישט שולדיג! אויכעט וואס דו האסט זיך אנגעמאכט האט דער אייבערשטער געפירט, ס'איז אויכעט ביד השם וואס דו האסט זיך אנגעמאכט, ווייל דו פארשטייסט נישט, ס'איז דא נאך א חשבון. וואס הייסט עס האט נישט מיט מיך? זיי נישט בערעלע, זיי נישט די קינדער פון חדר, ס'איז דא נאך א חשבון, ס'איז נישט נאר דיר אליינס רבותי. איז וואס דארף ארויסקומען פון דעם שיעור, און וואס דארף ארויסקומען פון דעם געוואלדיגע מוסר השכל פאר דעם פורים, און רבותי דער שיעור איז נישט נאר פאר פורים, דער שיעור איז געמאכט צו הערן א גאנצע יאר, ס'איז גראדע געזאגט געווארן יעצט פאר פורים. דער שיעור איז זייער וויכטיג אויף כסדר ווען ס'געשענט אמאל אזעלכע מאורעות ס'זאל קיינמאל נישט געשען מער. א מענטש דארף וויסן אז מצד אחד דארף איך טון מיינע השתדלות, איך דארף דאווענען מיינע תפילות, איך דארף טון תיקון המעשים, איך דארף נתעורר ווערן, אבער מצד שני, לאז פארן אייבערשטן טון וואס ער דארף צו טון, דער רבונו של עולם ווייסט וואס מען דארף טון. אוי ס'איז דא א באשעפער.